De 1981 a 1981, l’ Larzc es just fioc desprojectectus. L’extensiu del camp militar installat sul plateèu espelrà malgrat las oposicions. A l’endeà de, de mai de 1968, la Societat francesa se reinventa. Dins aqueste contexte, la luchaccio per un Larzc liure recampo d’ariè eo de revendicaciiu diversas: paisanas, eclogistos, pacifistos, mas tab occitanas. Les bandières et la Cruz occitanes se son en 1971 sur l'Arzac. À quel qu'ils mettent en le théâtre de la carrière y présente « Mort et résurrection de M. Occitania », un opèse populaire qui interroge le contours de l'identité occitane. Des figures magiques de l'occitanisme sont présentes sur le plateau. Robert Lafon, Ives Rouquette, Marti ou Patrick. Et face à une décision de Paris, esplat en Occitanie qui s'affirme Gardarremm lo Larzc. Los eleaires e activistos mobilizaats son pas per autan totes occitanistas. Los insurgentntss cambiun e las luchus se croun mas se confundo pas lochur. Pertant, lo Lazac es uno de las grands panos de l’istori Ooccitania. Alai, lo moviment occitanista en plen evolucion d’empmpui 1945 a Ca sa Mua. Mentre que las revendicaciu en Occita ou per l’ccità ero fins a qui demoraados al marge dels conflictes. Amb Lolarzac s’inscrib un dins un desgra moviment social del seègle X.